kemur hérna næst Kristín Sveiney Baldursdóttir, hún sérfræðingur hjá Landi og skógi og hún ætlar að tala ásókn asparglittu í mismunandi klónum Alaska aspar. Gjörðu svo vel. Fram og tilbaka, okay. Finnst þér þetta nægilegt hérna flott? Já, þetta eins og í gær, það kemur eitt erindi að fætur öðrum, þetta passar allt saman. En ég ætla sem sagt að kynna fyrir ykkur meistaraverkefni mitt sem ég varði síðasta vor, sem ber titilinn Ásókn asparglittu í mismunandi klóna Alaska aspar. Stutt bara svona yfirlit, ég ætla að byrja á því að kynna þess asparglittu, fara yfir markmiðin mín, ég ætla að segja ykkur frá aðferðunum sem ég notaðist við, helstu niðurstöður og fara svo yfir ályktanir og þær rannsóknir sem að mér finnst eðlilegt að fara í kjölfarið. En ef við byrjum á þessu, hvaða kvikindi asparglittu? Rétt upp hönd sem þekkir asparglittu. Ok, ekki allir alveg, en margir og ég held að þeir sem þekkja hana ekki af góðu því miður, þó hún sé falleg. En þetta sem sagt bjöllutegund af laufbjallnaætt og hún lifir í Norður- og Mið-Evrópu og þetta innfluttur skaðvaldur og hún uppgötvast á Mógilsá eins og margir aðrir skaðvaldar árið 2005. En þetta tegund sem að lifir eingöngu á tegundum af víðiætt, sem sagt aspartegundum og víðitegundum. Og eins og við vitum að þá til dæmis gulvíðurinn okkar bara lykiltegund í mörgum vistkerfum á Íslandi og alaskaöspin náttúrulega það tré sem við erum að horfa einna mest til varðandi kolefnisbindingu. Þannig að ég ákvað að fara út í þetta verkefni og mér langaði til að skoða hvort það væri klónamunur meðal Alaska aspar. Þannig að markmiðið var sem sagt að meta líkur á skemmdum af völdum asparglittu á mismunandi klónum Alaska aspar. Og þar sem þetta fyrsta rannsóknin sem skoðar asparglittu þá fannst mér eðlilegt að skoða útbreiðslusvæði hennar, finna svona út skaðsemi almennt á landinu og einnig að reyna að finna, að komast að því hversu mörgum kynslóðum hún kemur hér upp á ári. En áður en ég gat í rauninni framkvæmt rannsóknina sjálfa þá þurfti ég að staðfesta að það væri raunverulegur klónamunur og þá gerði ég úttekt á klónasafni í Mógilsá, gekk þarna á 38 raðir af mismunandi klónum og tók þetta allt út og sem betur fer þá var munur á klónum þannig að það voru forsendur til þess að gera þessa rannsókn. Og ég valdi með 10 klóna. Ég valdi þess að klóna sem að annars vegar sýndu mikla skemmdir og hins vegar litla skemmdir og ég studdist einnig við niðurstöður frá Halldóri Sverrissyni þar sem að ég valdi klóna sem voru riðulausir og klóna sem riðga. Og með þessum klónum, þess að ég safnaði þá stiklingum og ræktaði mér upp tilraunaplöntur sem við sjáum hérna á myndinni. Með þeim þá framkvæmdi ég átilraun í rannsóknastofu. Ég framkvæmdi einnig átilraun utanhús með þessum plöntum. Ég gerði frekari úttektir á skemmdum á sem sagt þá aftur þessum 10 klónum til að fá samanburð við átilraunina utanhús og innanhús. Ég sendi út spurningalista og örugglega margir hérna sem hafa fengið þennan spurningalista á sem sagt aðila tengda garð- og skógrækt víðs vegar landi til að fá bara upplýsingar útbreiðslu og skaðsemi. Og svo gerði ég líka vöktun, við Brynja vöktum 2 Alaska aspar tré og skrásettum í rauninni hvaða lífsform var til staðar á hverjum tíma. Við settum út hitapillur til að mæla hitastigið og reikna út daggráður og já, svo fór ég einnig líka sjálf hringinn í kringum landið og hreinlega að leita að asparglittu og það fannst mér eiginlega skemmtilegast. Fyrir átilraunina þá ákvað ég að safna bjöllum af viðju en viðja í rauninni sú tegund á Íslandi sem að asparglittan finnst einna helst á og þetta gerði í rauninni til þess að reyna að koma í veg fyrir einhvers konar áhrif frá fyrri hýsli á valið hennar. Ég notaði líka 3 aldurshópa af laufblöðum til að reyna að athuga hvort það væri einmitt munur á ásókn asparglittunnar í aldurslaufblaða. Og framkvæmdin eins og við sjáum þessari mynd, setti sem sagt filterpappír á bara borðið sem ég spreyjaði vatni yfir. Svo var ég búin að búa mig til plan þar sem að hver klót mætti öllum hinum klónunum einhvers staðar í samanburði á þessum diskum, setti sem sagt laufblöðin á,
þessa plötu sem ég var búin að búa mig til, þannig að það er staðlað stærð sem asparglittan kemst í. Setti 3 asparglittubjöllur á hvern disk og lokaði með svona loki af petriskál. Þetta fekk að standa svona í 12 tíma. Eftir það þá fjarlægði ég bjöllurnar og lokin og tók svo mynd ofan á. Og þetta er svona dæmigerð mynd og með myndvinnsluforriti þá gæti ég reiknað út hversu margir pixlar voru í rauninni skemmtir á hverjum laufhring. Og þetta er einmitt svolítið dæmigerð mynd og á þessum diski þá er þetta klóninn keisari sem er hérna étinn. Hinir voru ekki snertir. Nú, niðurstöðurnar úr átilrauninni, það voru 5 klónar sem voru líklegastir til að vera skemmtir. Það er þessi rauðu. Keisari er þarna rosalega vinsæll. Og svo voru 3 klónar sem voru ólíklegastir til að vera skemmtir. Það er þessi grænu. Nú, það var margtakur munur á milli þessara 2 hópa og já, þannig að það eru þessir 5 sem voru líklegastir. Aldurinn á laufblöðunum, þarna voru mesta líkur á gömul laufblöð voru skemmt, minnsta líkur á yngstu laufblöðum voru skemmt og margtakur munur þar á milli. Og þessar niðurstöður komu mér svolítið óvart af því þetta er á skjön við erlendar rannsóknir þar sem að talað er að asparglittan velji yngstu laufblöðin en lirfan er á elstu laufblöðunum. Og ég held að bara á tilraunaplöntunum mínum hafi í rauninni ekki verið nógu mikill munur á aldri laufblaðanna. Þetta er náttúrulega bara litlar plöntur og nýbúin að rækta þær upp, þannig að það er svona mín pæling. En alveg áhugavert að sjá þessar niðurstöður. Svo þegar ég var búin að gera átilraunina innanhús, þá fór ég bara með plönturnar mínar út á góðan stað upp í Hvammi þar sem er nóg af asparglittu og ég vissi að það myndi sýkjast. Og svo gerði ég rauninni bara aftur þá svona mat á skemmdum á þessum plöntum. Og þær voru alveg skemmdar eftir 2 vikur úti, þannig að það var alveg nóg af asparglittu þarna. Og til að fá samanburð við þessa niðurstöður þá gerði ég líka úttekt í klónasafninu á Hrosshaga og í Mógilsá á þessum 10 klónum. Og þetta er matskvarðin sem ég notaðist við, þar sem 0 er undir 5% sýnilegra skemmda og 3 er þá yfir 50% skemmda á laufblaði. Og hérna er ég þá búin að taka saman bara niðurstöðurnar mínar. Ég bætti reyndar við þarna upplýsingum frá Halldóri Sverrissyni þessa klóna hvort er ryðga og kala. Og það er svolítið skemmtilegt að sjá þetta þegar ég er búin að setja þetta svona upp að eins og klóninn keisari sem kemur mjög illa út. Hann kemur illa út líka utanhús hjá mér og hann kemur illa út líka í úttektinni á skemmdum. Og þetta er klónn sem ryðga mikið og kelur í kjölfarið. Á meðan að klóninn HVF E16 sem kom vel út hjá mér var ólíklegastur til að vera skemmdur. Það er klónn sem var ekkert skemmdur í átilrauninu utanhús og ekkert skemmdur í úttektinni minni. Hann ryðgar ekki og kelur ekki. Þannig að þessar niðurstöður voru mjög skemmtilegar. Þetta á þetta ekki við alla klónana en þetta gefur manni smá von. Og ég er búin að setja upp upplýsingar þennan klón HVF E16 og fyrir áhugasama. Nú, niðurstöðurnar úr vöktuninni. Ég ætla kannski ekki að staldra neitt mjög lengi við en það er í rauninni sýnt okkur það að asparglitta nær að koma upp 1 kynslóð á ári. Sem er bara gott og ég hef ekki mikla trú á því að hún kom upp 2 kynslóðum á ári á Íslandi, allavega ekki mjög náin í framtíð. Það þarf þá að hlýna töluvert. En það var hlýrra á vöktunarstaðnum á Mógilsá, þannig að lífsferillinn gekk allur aðeins hraðar fyrir sig þar og bjöllurnar þar að leiðandi betur undir veturinn búnar og líklegri til að lifa veturinn af. Já, þannig að allavega það sem að kannski svona helstu niðurstöðurnar er að hún kemur upp 1 kynslóð. Þetta eru niðurstöður sem við vissum ekki. Nú, útbreiðslan, hún alltaf uppgötvast á Mógilsá og hún er ennþá svolítið mikið bara á Suðvesturlandi, komin á Suðurlandið, en austasti fundarstaðurinn er í Skaftafelli, þar sem hún er búin að gera mikinn usla. Hún er ekki á Austfjörðum
Hún hérna í Eyjafirðinum og hún einmitt í Blæjarsparreitnum hérna Grundareit held ég hann heiti, já. Rosalega dugleg þar, því miður. Og einmitt, eins og Samson var að segja, það ekki búið að girða af þessa Blæjarsparreiti, við getum ekki girt asparglittuna af, því miður. Þó það væri mjög fínt. Hún á Hólum í Hjaltadal. Svo kom sem sagt eitt svar úr spurningakönnunni þar sem að kona sagðist að fundi hann í Miðfirði, en ég gat ekki staðfest þann punkt í ferðinni minni. Hún svo á Bifröst og eins og ég segi hérna á suðvesturhorninu. Já, þannig að niðurstöðurnar mínar sýndu að það eru ákveðnir klónar sem eru lítið næmir fyrir asparglittu og þessar niðurstöður gefa okkur nýja möguleika í klónavali og áframhaldandi kynbótum á alaskausp. Og til dæmis þá væri hægt að draga úr eitrunum sem að hafa náttúrulega eftirspurn eftir eitrunum hefur aukist til muna eftir að asparglittan fór að kræla á sér. Og þannig að með því að nota klóna sem eru lítið næmir þá getum við einnig aukið vöxt og kolefnisbindingu þá alaskasparinnar. En í rauninni til þess að geta nota þessar niðurstöður að þá þurfum við náttúrulega að skoða bara heildaráhrif asparglittunar á tegundir og ég myndi vilja skoða strax gulviðin. Hún að fara mjög illa með gulviðin okkar, sérstaklega á Suðurlandi. Og það sem svolítið merkilegt við það að erlendar niðurstöður segja að asparglittan sækir ekki í gulviðin. Þannig að hvaða við gulviðin okkar væri gaman að skoða. Og við vitum náttúrulega að það mikill erfðabreytileiki í íslenskum gulviði, þannig að við getum hugsanlega nýtt okkur hann með því að rækta þá klóna sem að asparglittan sækir vonandi minna í og jafnvel ekki. En við þurfum líka rannsóknir sem skoða þá í rauninni áhrif asparglittu á vöxt og afföll alaskaspars og til þess að meta gildi þess að nota þessa klóna í framhaldinu. Og ég bara nokkuð viss að Brynjar, nýi yfirmaður minn, leyfir mér það. Hvað sem hann En það var það ekki fleira. Takk fyrir. Takk fyrir þetta kærlega. Við þurfum víst að nota hérna þennan því að þeir sem í streymi heyri ekki í okkur, heyri ekki spurningarnar utan úr sal. Eru einhverju spurningar? Já, þá ætla ég að hlaupa hérna til hans Bjarna. Á þessu. Kærar þakkir Kristín Sveini, þetta var frábært verkefni hjá þér og mjög góð kynning og og það að þú það margt sem mikilvægt, praktískasta finnst mér niðurstaðan að þú sýndir okkur að þið búin að sanna þessi einfalda borðtilraun sem tekur bara fáa daga að hún virkar líka. Og það held ég náttúrulega lykillinn að því sem að þú þarft svo að gera í framhaldinu af því að nú getur þú skannað. Algjörlega. Og þetta alveg frábært. En asparglittan að breiðast landið og hún erlendur túristi af því að við sjáum það í Öræfunum þar sem hún núna með í austur útbreiðslu að hún komin í Öræfunum núna alla staði sem eru túristastopp. Hún bara hókar far með bílum. Hún hókar bara far með tjöldum og svoleiðis, já. Og hvað telur þú þá að sé langt að hún nær saman á Íslandi? Já, góð spurning. Sko, eins og með bara í rauninni svæðið frá Skaftafelli og Austurfirði, það náttúrulega í rauninni ekki samfelldur skógur sem hún geti nýtt sér. Þannig að hún þarf svolítið að stóla á það þá að fá far með einhverjum sem hún vissulega getur gert. Og ég held að það sé ekkert langt þangað til hún kemur á Austfirði, bara með einhverjum, því miður. En allavega hún ekki komin þangað ennþá. En mér langaði líka að segja að það ein svona rannsókn sem mér langar að gera líka, Brynjar. En það að skoða víðisýruna í þessum tegundum. Af því að það tenging við það að hún sækir í tegundir og klóna sem eru háir í ákveðnum sýrum. Og hvort sem að gulviðurinn okkar lágur í þessari sýru, það væri mjög áhugavert að skoða það til dæmis. Og líka þá í rauninni að taka sýni úr þessum klónum til að geta staðfest þetta. Þannig að mér vantar efnafræðing.
Já, það eru fleiri spurningar. Já, nú er það bara spurningar, ekki leiðandi spurningar. Góð spurning. Bara spurning, er það alveg afdráttarlaust vitað að við séum með evrópsku asparagluttana? Eða getur verið einhverja náskipta mjög líka tegund frá Norður-Afríku? Já, spurningin er hvort það sé staðfest að við séum með tegund frá Evrópu, ekki frá Ameríku. Ég get ekki staðfest það, nei. Nú er þetta bara Guðmundur Halldórsson, skordýrafræðingur, sem að staðfestir þessa tegund í rauninni. Hvað segirðu? Erling Ólafsson líka, já. Þannig að ég hef ekki skoðað það, nei. En svo erum við náttúrulega með víðiglittu á Íslandi sem er innlend tegund sem er rosalega lík aspaglittu og ég get ekki greint þar á milli, sko, en það er tegund sem lifir bara á hálendinu okkar og á grasvíði. Og til að byrja með þá héldu Guðmundur og væntanlega Erling líka að þetta væri sú glitta sem þeir voru að finna. Smjörbubbi, sem var kallaður. En svo kom í ljós að þetta var ný tegund. Glæsilegt, erum við með einhverja lokaspurningu? Já, þá hleyp ég með Var ég svona mikrofóninn fljót að hérna. tala? Það er engin tími í spurning. Er vitað til þess að það sé einhverjir skadvald, eða sem sagt einhverjir náttúrulega óvinir á aspaglittu? Það er þeftíta, trjónutíta, sem að hefur verið flutt inn í gróðurhús sem náttúrulegur óvinur. Flutt inn heldur 92. Hún er búin að dreifa sér eitthvað út úr gróðurhúsum og við fundum hana mitt við Brynja í ferðin okkar síðasta sumar. Þetta er tegund sem að lifir á eggjónum og lirfu aspaglittu erlendis. Þannig að hugsanlega ef hún dreifir sér meira fyrir hún eitthvað að stemma stigum við aspaglittun okkar. Ljómandi, takk fyrir þetta kærlega.